All right, oui, oui, oui. Azo kue alondo. Please be seated. Veuillez vous asseoir. Azo kue aduti. Voilà, good afternoon. To mokonzi, bara azo kue, wakoko La Rochelle tënë ayeke na mo. To mokonzi, azuzi kue. E yeke ge ndali ti le ngbanga ti kunisango gba lo wala audience ti confirmation des charges. Ti mbi, le ngbanga ti kunisango gba lo wala audience ti confirmation de charge ayeke mbeni le ngbanga so si watomba wala procureur lo lingbi ti fa pakara Mokom tongana mbeni wagino alingbi na mbere gbu ti Roma. Tongana lo lingbi ti sara ni, alingbi titene lo tene tënë ni na le ti mbeti oko. Lo peut ti sara limo ti pakara Mokom na ndö ti le mbeti oko nga na agino so si amu ni na lege ti asatellite, si na pekoni lo hunda na ala titene ala kunisa wala ala confirmer ni so adu titene ake ni. Tënë na ndö ti bingo tënë na ndö ti zo ayeke tongana mbeni papalapo. Pakara Mokom na tango so si aza maboko na ndö ti lo, aza maboko na ndö ti lo ndali ti so lo sara ambeni agino, atene nga lo mu amolenge na kusala ti aturugu. Ayeke atënë so si azo atene. Atënë ti papalapo, ti datomba, ala sara tënë na ndö ni na hunzingo atënë ti ala. Asope wala aconséquence ni so zo wa laa asara ni, ayeke agino so si ahon ti balaka laa asara ni ti ndembe so ala kiri aza mbeni tënë na ndö be ni na atënë so ayapu gba lo wala adécharger pakara Mokom. Ayeke na ndö ni laa e yeke daa ti ndembe so. Na ya ti angbonga so ayeke ga, mbi yeke gue ti fa na ala so si même atënë so ala tene ayeke na lege ni pepe. Na pakara Mokom adu titene azara lo, azi lo wala akunisa agba lo ti lo ni pepe. Na atango so mbi yeke gue titene fa atënë na ala ge, mbi yeke tene na ala tene azo wa, azo nyen laa ayeke ahon ti balaka, pialo ti ala, ye nyen laa ala sara nyen. Mbi yeke sara tënë na ndö ti tambula ti ala so ala londo na Gobere titene ala gue na Bangui. Mbi yeke tene na pekoni tënë na ndö ti tongo lito wala attaque ti Bangui nga na tongo lito ti Bossangoa. Akota ando so si agino ni atambula daa. Si watomba wala procureur lo ngba gi na ndö be ni na tango so lo yeke tene tënë na ndö ti agino ni, mbi yeke sara tënë kozoni na tango so si pakara Mokom lo kiri na Bangui na pekoni fomba ti mbi. Atene baa ni ma ya ti tënë oko wala use na ndö ti atënë so si datomba wala procureur atene agunda ti tënë na ndö ti atënë ti ndia. Fade fomba ti mbi ayeke tene tënë na ndö ti atënë ti papalapo alingbi na tënë ti ndia. Azo wa laa ayeke ahon ti balaka? Ayeke azo use. Kozoni ayeke watongoro wala général Ondilo nga na général wala watongoro Lebene. Wakambisa na ya ti car OTP. Lebene. 20 72 18 14, lo tene tënë ti Lebene na 12 puissance. Ayeke mbeni zo ti kango nyama ti Bokangolo na tango so si awa aSeleka asi na ya ti ndo so ala hunda na ala nginza, na lo, lo yeke na nginza pepe. Ala mu wali ti lo, amolenge ti lo use. Ala za ala na ya ti mbeni kete da wala hutte na yanga ti Faranzi. Ala tene na ndembe so ala mu na e nginza, tongaso ape e yeke gbi da ni. Lo tene na ala, mbi tene na ala, mbi yeke na nginza pepe. Ala yeke na ya ti hutte so na sewa ti lo kue. Ala za wada, lo toto. Na lo yeke na mbeni ye oko pepe. Ye oko so lo yeke na ni ayeke titene lo kiri na mbana wala lo venger tere ti lo, lo gue na gobere. Ti lo gue na gobere. Na kamba 11 titene asi na kamba 23, ayeke mbeni sioni zo pepe. Lo yeke hunda gi tënë ti siriri. Mbeni tënë, atene tënë wala afa bibe ti lo so lo ye titene wala Bozizé akiri wala ayeke ti be ti lo tene pakara Bozizé akiri, bibe ti mbi daa tongaso pepe. E tene tënë na ndö ti watongoro wala général Ondilo, car OTP 0000911, wakambisa 1521, so lo londo na kete kodro ti Ndumbu. Na tango so si aSeleka aga, asewa ti lo azo use afâ ala na ndö ti lege. Na tango ti sarango place kua ni, aSeleka asi na ala fâ ambeni azo. Ala nzi, lo nzi ngombe ti aSeleka na lo kpe na ya ti ngonda. ASeleka awara lege titene aza maboko na ndö ti lo pepe. Na pekoni ala kiri na ya ti kete kodro ni na ala fâ azo use ti ya ti sewa ti lo. Lo gue na Batangafo. Lembeti 37, ligne 22, ngbii asi na kamba wala ligne 13. Ayeke atënë so afa achiffre wala anumero so ayeke na ngere ngangu. Ti so abaa ahon ti balaka, pakara Mokom lo sara ye oko pepe titene azo so aga ahon ti balaka na peko ti aye so asi na ala, ala du titene ala wara nga mbeni araison wala mbeni atënë wala amotivation nde pepe. Wala ambeni aleye fanda, mbeni leye fanda na ya ti mbeti ti car OTP so ahunzi na 37. Lo tene tënë ti dengo ngbanga ti Ondilo na Bangui na lo tene tënë tongana zo so ayeke na ya ti bongbi ni, lo tene zango maboko na ndö ti lo so ayeke na lege ni pepe. Azo aza kungba ti gino na ndö ti Ondilo. Ala tene Ondilo laa si ayeke nzi ye na ala fâ azo so si ala sara ni na iri ti lo. Mbeni zo wa? Ahon ti balaka ni ayeke azo wa? Bongbi so ayeke bongbi so wa laa si watomba aye titene aga, ayeke diko ni tongana mbeni ye kirikiri. Ayeke mbeni tënë so mbeni wakambisa atene, car OTP ahunzi na 62 7 8, atene awakodro ti Soudan, ligne 107, ngbii asi na 213. Atene awakodro ti Soudan aga alango na ngangu na awali ti ani, na amama ti ani nga na a-ita ti ani. Ala sara mbana na awakodro kue. Amaseka ti Be Afrika, ala londo tongana zo oko, ala bongbi tere ti ala na ya ti abongbi bata titene ala tiri bira ti bata kodro ti ala. Mbeni atene, mbi kpe mbi gue na zongo titene mbi bata tere ti mbi. E du nga titene e bata kodro ti ani. Ahon ti balaka ni ayeke azo wa? Awali, akoli, amolenge. Abanza nga atene ayeke ala so ababa ti ala wala amama ti ala kui so si ayeke ahon ti balaka laa abata ala, ayeke amizilimi, akota zo, amaseka, awanzapa, azo so akpe kodro ti ala, azo so ayeke gi titene akiri na mbana so asara na ala. Ala so ayeke azo ti lukundu so tongana iri ala, ala so ayeke bi abiando, ayeke azo kue. Ayeke azo so wungo ti ala si 12 na ndobeni, ambeni ayeke 160. tongaso. Na adu titene atangbi wala coordonner akua ni. Ayeke ye so si watomba a iri ni atene pialo ti sarango agino, na si lo gboto ni na dawa ti dangbanga. Lekerengo gere ni ti bongbi so ayeke daa pepe. Wa kota zo ti li ni ayeke daa pepe. Mbeni wakambisi atene zo so abi tënë na ndö ti lo ayeke makonzi ni. Mbeni kamba ti kusala tongaso polele ayeke daa pepe. Azo ayeke gue, azo ayeke ga. Na tango so si ala yeke gue, si ala yeke to lito wala ala yeke sara attaque, ala yeke yo pusu yongoro na tere ti kodro ti ala. Ayeke wara ni na ya ti car OTP ahunzi na 91 lembe ti 15 asi na 17. Mbeni wakambisa ni atene iri ti hon ti balaka ayeke iri so azo kue laa aye ni, azo so alondo na ya ti akodro komanda 16 ti kodro ti Be Afrika nga na ya ti akete kodro komanda, aya ti akete akodro, na ala yeke tene yanga ti kodro nde nde so wungo ni ayeke mingi. Lembe ti 13 ato nda ni na kamba 17 ti si na 10 na gumbaya kamba lekerengo gere ti kusala ni tongaso ayeke daa pepe. Mbeni atene ato nda ni na tango so si mbeni bongbi so a iri ni hon ti balaka aso benda na buka na a iri ala ahon ti balaka. Si na pekoni akpe hio tongaso si azo kue ama iri so si azo kue aye tene bongbi ti ala awara wala amu iri so ndali ti so si ala wara pasa ti so benda na ndö ti aSeleka. Awakodro ni kue ayeda titene a iri ala ahon ti balaka. Abongbi so ayeke abongbi so ayeke nde nde nde, ayeke wara ni na ya ti kamba na lembe ti 15 kamba 10 ti si na 25. Azo so mbeto ti fini ti ala ayeke gbu ala ndali ti so si ala to lito na tere ti aSeleka na ala yeke kpe représailles wala kiringo na sana. Azo ayeke hunda tere ti ala zo wa laa ayeke lekere wala ayeke tangbi kusala so na kamba 96. Atene lege ayeke daa pepe. Na ya ti amara ti aye tongaso ti aComzone titene ala hinga zo wa laa si ayeke na ndö ti abongbi so a iri ni ahon ti balaka si ala du titene ala lekere ni na so ala yeke na zongo. Mbeni tënë so fomba ti mbi asara tënë biri na ndö be ni ayeke tënë ti kuru wala liste. Ala sara mbeni kuru wala liste ti azo. Ndali ti nyen laa ala sara tongaso? Ndali ti nyen laa ala lekere kuru ti azo so? Wakambisa so lo mu kambisa so ayeke wara ni na ya ti car OTP 20210241. Lo yeke zo so si lo du titene lo su iri ti azo so kue ali na ya ti bongbi ni. Lo ye pepe. Ala yeke ndi ye pepe, ala yeke to lito wala ala yeke attaquer asiwili pepe. Tongana agbu mo na tango so mo yeke ndi, ayeke punir mo wala ayeke pika mo. Tongana mo tene mo li na ya ti bongbi ti ahon ti balaka, ayeke su iri ti mo na mbeti na mo du titene mo kpe wala mo ne alagerema ti ahon ti balaka. Mo yeke fâ zo pepe, mo yeke ndi ye pepe, mo yeke ndu awali mizilimi pepe. Me ala yeke tiri gi na tango so si aSeleka ayeke to lito wala ayeke attaquer ala. Lo kunisa wala lo yeda so si lo su airi. Mbeni zo so ayeke na ngombe ti bira na lembe ti 20, na kamba 24, Si lembe ti ni ayeke 17. Wakambisa so 889, na tango so si lo yeke donzi kambisa ti lo, lo tene. Pialo ti poroso ayeke lani daa pepe. Wakambisa 1521 na ya ti car OTP 40919 na lango 9 ti nze ti 6 na kamba lembe ti 67 ligne 20 atene mbeni commandant wala chef na ya ti akete ndo ayeke daa pepe, hiérarchie wala kamba ti molongo ayeke daa pepe. Mbeni zo so ayeke na ndö ti zo so ayeke na ngombe ayeke pepe. Jusqu'à ngbii titene a coordonner kusala ni na mbage ti so si na peko ti coordination so abaa gigi na peko ti to bongbi ti Brazzaville wala forum ti Brazzaville. Témoin, mbeni wakambisa ni lo mu ambeni akambisa so ayeke na ngere ngangu so alingbi ti mu tongana ale ye fanda so ayapu gba lo wala acharge. Tënë so lo tene, mbeni wakambisa atene so on dit lo, lo yeke sara kusala na gbe ti mungo yanga ti mbeni zo so ayeke vene laa. Mbi yeke oko lani na on dit lo. Lo yeke ma zo oko pepe. Lo du nga lani titene lo ma ti lo mbeni zo ape. Alingbi ti lekere wala ti tangbi kusala na mara ti zo tongaso pepe na ya ti agino so kue si atene pakara Mokom laa asara ni, ala du titene ala zi agino so si on dit lo laa asara ni ndali ti mbeni zo titene lo ma lo ayeke pepe. Tongana e hinga so si amara ti agino so ayeke daa, ndali ti so ayeke gba ti gba ti agino, ambeni agino so ayeke le ni ahinga ni pepe, awa ti sarango ni tongaso ahinga ni pepe, mbeni wakambisa akunisa ni. Lembe ti 23, ligne 22 ti si na 24. Na lembe ti 24 na kamba ni mbrambra. Maxime Mokom ayeke mu lani yanga na on dit lo? Zo so lani ayeke mu yanga na on dit lo ayeke général Mori. Mori lo, lo yeke ti lo nganga. On dit lo, lo amveni lo mu kamba ti watongo lo, lo za ndö ti kate ti lo. Mais zo so e sara tënë ni ge so, azo so kue so, bibe ti ala, pialo ti ala lani ayeke tongana, aye lani titene akini na ndö ti mbata ti gbia, wala ti ala lani ayeke gi titene ala ngba na fini, wala lani titene ala kiri na siriri na ya ti kodro so ala yeke daa. Mbi baa na ya ti ambeti ti so ge so kue e yeke na ni so, a-élément de preuve so e yeke na ni so ayeke ni, ayeke ndali ti so ayeke amaseka so ala ye kodro ti ala, ala ye ti bata kodro ti ala. Nyen laa mbrimbri abalaka, amolenge so ahon ti balaka so ala sara? Nyen laa ala sara nyen? Tongo mbela so ayeke tongana tongo mbela ti De Gaulle. Ndali ti ayeke na tango so ato nda ni na Gobere. Pendere kodro so ayeke kodro ti Beafrika, mbeni zo ayeke daa so lo to mbela titene ague na Gobere. Ge so kâ, ala leke tere ti ala tono koli, asukulu ala titene ala yu awaraga. Awaraga so laa si ayeke bata ala na tango ti bira. Bira so ala sara titene ala zi kodro ti ala na gbe ti ngba. Mbi baa na peko ti bembengo ndo ndali ti ngu 9, adu fade titene ayi, aye ni atambula tongana nyen? E baa so atene tënë ni akua na ndö ni ape. Me ayeke nzoni titene atene tene na zo ti Beafrika mo tene waraga so ayeke ye oko ape, na so mo tene na zo ti Beafrika ape. Ndali ti so ala hinga tongana nyen laa waraga ayeke sara kua pendere. Ayeke gi awaraga so laa ala mu ni, ala gue na ni ngbii, ala pika ya ti Bangui. Et ayeke ye so asi. Tongana ti so watomba wala procureur afa, tongana ambeni aguino so atene lo laa si lo yeke na ndö ni. E baa so aye so mo za na ya ti li ti zo. Mo yeke tiri na mbeni zo so lo yeke na kala. Si aza ambeni aye na li ti lo, na tere ti lo, e baa so na ndö ti ambeni alimo wala afoto. Ala yo bongo lani so, soro bongo ala yo ape, ala tambula e gere senge. Ti ye so abaa tënë ti ngangu ti awaraga. Tongana zo so aye titene awara waraga so ti bata na tere ti lo. Ndali ti so tongana mo yu ni apika kala so ayeke limo ape. Titene waraga ti mo asara kua na legeni, ayeke nzoni titene aye so amu atene mo sara ape so, mo sara ni. Wakambisa P446 na nomoro kâ OTP ague ngbii ahunzi na 541, 584, mbi gbu gere ti ala. Zo kue ahinga atene zo so ayeke taa hon ti balaka lo yeke nzi ye ape. Ndali ti so ala deba yanga ti ala kozo ni kue si ala yo awaraga. Titene waraga so abata ala nzoni, mo deba ti yanga ti mo. Ambeni aye ayeke daa so mo yeke sara ape. Mbi baa so anganga so ayeke na kodro ti Beafrika, ala laa ala za na sese ngura ti zo ndali ti ala leke ambeni aye so alingbi titene abata zo. E tënë so ala tene ayeke nyen? Ayeke lani ngangu titene mo hinga zo wa laa si ayeke yu nzoni waraga, wala na ala so ayu kpake wala afaux waraga. Ni laa ayeke ye so mingi e baa ni na ya ti aguino wala acrime so asara ni na Bangui. So, these people are Azo so na awaraga so ala yeke na ni, aye so kue ala lingbi titene awara na maboko ti ala, ala tambula gere senge. Ala londo na akete akete kodro ti ala. Ala tambula, tambula kilomètre 100. Tongana e diko na ya ti ale fanda wala élément de preuve, ayeke kete tambula ape. Ala yeke tiri, tiri tapande, Bogangolo, Buka, Bossembélé. Ala tiri ge. Ala tiri na Benzambe. Ala tiri na Bozoum. Tiri na Bossangoa. Mbeni kodro wa laa si iri ni ato nda ni na B ape? Ayeke na Noudjou. Iri ti kodro so ayeke Noudjou wala Ndjo. Ayeke Ndjo. Me na ya ti tiri ti Ndjo so, fade mbi yeke kiri na ndo ni. Kozo ni kue e yeke sara tënë ti bira ti Ndjo. Ndali ti so, watomba lo luti na ndö ni ape, lo hon gi tongaso. Na afa na e tongana nyen laa si tiri so lani bira so atambula. Na tango so ala yeke tambula ti gue ti pika ya ti Bangui, mbi ti diko wakambisa P066 na lango 4 ti nze ti Mbango ngu 2022, nomoro ni ayeke 450-0001. Mbi yeke diko alondo na lembeti 40 ligne 4 ti si na 40 ligne 25. Ahunda tënë na hunda ni laa, mbi yeke diko ni. Ade e si ape. Tongana nyen laa si mo hinga mo tene agroupe ti aSeleka ayeke use, si mo yeke lani gi na popo ni si ala du lani titene ala fâ ngu, ala hinga tone? Mo hinga tone mo tene baa aSeleka lani amu ala aza ala na milieu? Aza ala na milieu. Kiri hunda, e na ala e tiri na Bossangoa. Na pekoni, ala iri ambeni amba ti ala alondo na Bozoum aga. Si azo so aga so, ala yeke lani titene ala attaquer e na mbage ti peko, na mbage ti Ouham. Na tango so e yeke gue, ala ye na peko ti e. Ni laa aza e na milieu. Ambeni ayeke na peko, ambeni ayeke na devant. Ge so e kangbi ya ti tere ti e, e mu loro na ya ti ngonda. Ala ti Bossangoa, ala so si ala yeke na peko ti e so, ala ti Bozoum ayeke ga ti ala na devant. Ala za e na milieu. Baa so ayeke tënë so ahunda na mbeni wakambisa. Si na bango ndo ti mbi, ge so ayeke mbeni tapande ti ahundango atënë. Ndali ti ala baa tongana nyen laa si watomba wala procureur ahunda tënë ndali ti mara ti kiringo na tënë ti wakambisa so, nyen laa si procureur atara ti sara? Ala za mbi fa na ala ni. Titene aza na ya ti li ti wakambisa mbeni pialo wala mbeni plan. Tene na lo hunda tene na tango ni so lani so ala wara sango la, tongana nyen laa si ala hinga tene baa aSeleka ahunda renfort titene amba ti ala so ayeke na Bozoum aga amu na ala maboko. Si lo kiri lo za na ndö ni, lo watomba wala procureur ni laa, est-ce que na tango ni so ala pika singa, tongana nyen laa si ala wara sango ni? Mais so ayeke ambeni atënë so ayeke za zango na yanga ti wakambisa, za na yanga ti témoin ni ti fa na ala tene baa atënë so kue so ayeke gi na téléphone na ahon kue. Wakambisa so wala témoin so atene tënë so mbi tene na ala so ayeke taa tënë mbi tene na ala, ayeke mbeni ye so mbi baa na nyama ti le ti mbi. Na tango so e yeke tiri, mo na ambeni azo ayeke tiri si mo ma tene baa ambeni ayeke ga na mbage ti peko. Mo yeke hinga, mo yeke baa ni, mo hinga mo tene baa ambeni ayeke ga na peko, ambeni ayeke ga na mbage ti devant. Ayeke pika ngombe, mo yeke ma na peko, mo yeke ma na devant. Ge so, téléphone, tene mo ma mango na téléphone ape. Gi ngombe so ayeke toto so mo ma so mo hinga wa. Mbeni, za mbi diko na ala mbeni kambisa. Ndali ti so e hinga ndali ti nyen laa si andi lo, lo yeke sara ye ni gi na li ti lo, tongana e ma tënë ti wakambisa P566 401127. Mbi titene ala diko lembe ti 43 asi na 45, kozo ni kue na page 41, ligne 26 na ligne 10. Andi lo. Lo mu azo ti lo, abazengele ti lo. Lo mu ala na Bouca. Na peko ti so si ala gue na Gobere kâ, ala mu awaraga asukula ala, aleke ala bien. Na ya ti mbeni tiri lo wara kâ. Na peko ni awe so, lo sara gi ye ti li ti lo. Na ya ti li ti lo, ayeke titene lo gue lo pika gi ya ti Bangui. Ayeke lo amveni laa si lo tene ni tambula ti gue na Bangui. Lo, 12 puissance so lani ayeke kota zo na lo na Gobere so, lo ma yanga ti zo ape. Guengo na ya ti Bangui, guengo na Bangui so, lo ma yanga ti zo oko ape. Lo yeke tiri lege na lege, lo yeke mu angombe na ti ti aSeleka, azo ayeke ga, ayeke bongbi, ayeke ga bazengele ti lo, lo laa lo yeke na ndö ti ala lani, lo laa si lo kanga lege ti Bouca, lo kanga ngu, alondo na Bouca ti gue na ni. Zo oko lani ayeke mu yanga na andi lo ape. Lo oko laa lo mu tere ti lo tongana komanda. Lo oko laa lo yeke mu tënë, azo ayeke sara mbeto ti lo, akpe lo tono ngbo. Ayeke na lembe ti 40 tongana ti so mbi tene tënë ni ge kozo. Wakambisa P966 na ya ti numéro car OTP 20310241 atene. Lo tene so na lembe ti 47, lo tene so ala wara angombe so awende na ya ti mosquée. Ambeni angombe awende na ya ti mosquée. Ngba ti nyen e wara mbeni bango ndo polele na ndö ni pepe? So atene aza ngombe na ya ti mbeni mosquée, ala tongaso so si asara kusala na ni. Titene asara kusala na ni na tere ti amolenge ti kodro ti Beafrika. Mbi na mawa na be mbi tene baa alingbi si abaa ndo abi laa na ndö ni asara ni na bogoma ti tongo lito. Tënë so watomba atene ayeke da nzapa wa, mosquée wa laa si ngombe ayeke na ya ni, mosquée wa laa si ngombe ayeke na ya ni pepe. Atene tënë avuru na ndö ti tënë so pepe. Ngbanga ti nyen? Ngbanga ti e baa ti e gi alimo so amu na le ti nduzu wala satellite. Parce que alimo ni so afa nga wala angombe ayeke na ya ti amosquée, wala afa amosquée ni ngbanga ti nyen, wala ayeke azo so si aga ti futa gi kula tënë ti asewa ti ala, wala azo ti awakodro so si so atene wala awakodro so si aga titene aso azo na maboko ti anzapa sese ti bira wala aseigneur de guerre Seleka so, wala ala ga ti futa kula ala mveni, wala ti baa na mbege ti wabingo tënë mbi hinga pepe, fade mbi yeke baa ni nduru nduru ti hinga taa-tënë angombe ayeke na ya ti ada ti mosquée. Aye so mbi fa na ala ge, ala ye fa nda so si awabingo tënë afa ge so, watomba amu nga lege titene pikango patara so e yeke pika gi so, ayeke baa gi nzoni pepe, parce que ngbanga ti so e yeke gi na alimo so amu na le ti nduzu, akete atiri kâ, akete atënë ge, ambeni asango kâ, e baa kete kete ayanga ti asango so avuru nzoni pepe, afa so awandoli ni asara so, na ya ti mbeni tongo lito ge, so alondo gi na le ti nduzu laa ati, e baa ti ayeke tongo lito so abaa gigi na kete kodro ti nzo. Pakara ya pakara Zuze, e lingbi ti tene tënë ti so mbilimbili, alingbi ti tene tënë na ndö ti C1 wala so ayeke tongo lito ti nzo. Tongaso, mbi hunda titene e gue na ndambo Vivi Kpongbo. To mokonzi, watondo, ndambo Vivi Kpongbo. Mbi ku gere ti ala. We're back in open session, Mr. President. Watondo ti lengbanga, e kiri na lengbanga ti polele awe. To mokonzi amu tënë, wakoko gue na tënë ahuzu. Wakoko amu tënë. To mokonzi, to alingbi fade e fa lembe ti mbeti sango so ti lango 22 ti nze ti mvuka ngu 2013 so, so atene tënë na ndö ti kendurumbeti so ERN, so namboro ni ayeke car OTP. Wagbiango tënë agbu gere ti anzoroko ni nzoni pepe so atene hio hio tongaso mingi. Newspaper article. Wakoko amu tënë. To mokonzi atene e gbu gere ti ala, ala kiri na peko ti nzoroko ti ye so mbirimbiri azo ama ni. Si wakoko amu tënë. Atene ayeke lango so e fa fade ge ayeke lango 22 ti nze ti mvuka ngu 2013 lembe ti 2. Wala page 2 laa. Mbeni limo ayeke limo so afa nyen? Kete kodro ti Nzo. E yeke na mbeni tënë na laso e tene tënë ni ge so na lembe ti sango atene tënë na ndö ti tiri so abaa gigi na Nzo. Tiri so abaa gigi na kete lango kozo ni na lango 12 ti nze ti mvuka ngu 2013 so. Koti mbeti C1 so abondo alefanda ni daa so namoro ni ayeke 8-55. Ye so asi na mbeni kota kutukutu so si amu awapasi ni ague na Bangui so ayeke kete lango na kozo ni na lango 5 ti nze ti kakauka so. E baa so aye so apasema so ayeke oko pepe, ayeke nde kangbi ayeke na popo ni. Tongana fadeso e lingbi ti fa na le limo, le ti kira car OTP 000168. This is a CST, a call sequence table of Ayeke mbeni akura ti ambeni asinga, nzoroko singa. E ngba ti gi ni lakue titene e baa ni, e lingbi ti wara pepe. Fade mbi yeke fa gi tongaso na nzenzene. Ale ti mbi so atene na ya ti mbeti ni so si watomba amu na e so atene ayeke ambeni asinga so Mokom na Dedan apika na popo ti ala titene aleke gere ti tiri so abaa gigi na Nzo. Aye so kete kete ayeke sara na ngoi ni so. To mokonzi, mbeni pikango singa oko na popo ti ala ayeke pepe na popo ti lango 10 ti nze ti mvuka ti gue na lango 26 ti oko nze so. E baa so wa lo tene tënë ti mvene, tënë ti wataka, lo wa donzingo kambisa 2232 so ayeke taa tënë pepe. Tënë ti yanga ti wa, tënë ti wakambisa D4 so, so e lingbi ti wara nzoroko ni na car D34000101. Ayeke mbeni lo so lo ko kapa na ya ti bira so atongo lo tongana nzo. Lo tene en so tongo lo to ni ayeke na nze ti mvuka. Lo tene so si na kanza 17 mbeni ye nde, mbeni lito nde asi pepe. Lo dabe ti lo so si taa-tënë mbeni akota tënë ti kota kutukutu so, lo tene so na kanza 15, 12 so lo tene taa-tënë e tiri na aSeleka, e mu ambeni aye na agbakuru na maboko ti aSeleka. Nga lo tene na ndö ni na kanza 18, kanza so ayeke paragraphe laa, lo tene so na nzo kâ na mbeni benyama tongaso, lo tene azo so ayeke lani kâ na benyama ni so, lo diri ti Dedain pepe na ya ti benyama ni. Lo tene so lo wara tënë na Dedain na mbeni kete alango na pekoni. Mbani laa e yeke gue na dawa hio hio tongaso na tënë so si abaa tënë na ndö ti bira ti nzo so. Mokom aleke gere ti tongo lito ti nzo pepe. Ahon kue na lege kue lito ti nzo so abaa gigi na lani so pepe. Tongana ti so si wadanzingo kambisa atene so. Si ye so ayeke na gbe ti ala ayeke apato ti datomba si aye so kue afa ayeke na lege ni pepe na ndö ti aye so kue mbi londo titene mbi fa. Mbeni ye wala ale ye fanda ti mbirimbiri so si afa aye avuru polele na ndö ti tënë so abaa tënë ti mbeni bira wala so si atene pakara Mokom asara ni kozoni na lango 5 ti nze ti kakauka. Mbi tisa ala titene ala gi ambeni aréférence nde na ndö ti bira ti nzo na ya ti aleye fanda so ambeni abua na aimam so si ayeke na ya ti lito so si ala fa ambeni alango mbirimbiri na ndö ti atango so si aye ni abaa gigi. Ala lingbi titene ala baa aréférence ni na gbe ti le ti mbi pepe. Me mbi yeke mu ande ni na ala na peko ti lengbanga wala nyen. Mokom mbeni ye ayeke fa pepe tënë ti coordination ti mbeni lito so si asara si asiwili aga awapasi wala asenge ambeni asiwili nde. Ka tënë ti nyen si watomba atene, atene ambeni amungo amaboko ayeke daa, ambeni amoyen ayeke daa so si lo mu lo za na sese, wala lo lingbi titene lo lekere, wala ambeni alege andenge na ndenge ayeke daa titene asara ye na tere ti Mokom, ambeni aye tongaso ka nyen, nyen laa ayeke daa nyen? Tënë ti nginza, tënë ti nginza. Ge e baa na mawa ni ayeke ti so mbeni ye so afa kete tongaso pepe baa tënë ti mungo ambeni anginza. Mbeni kete nduru mbeti tongaso ayeke daa pepe, wala reçu ti Western Union, wala mbeni facture, wala mbeni ye tongaso. Wakamisa 2232 atene na ya ti tënë ti yanga ti lo tënë ti 2019-051, lo tene pakara Mokom akada ti lo nga si lo wara nginza ni so si atokua lo na lo titene lo mu maboko na ahon ti balaka. Kango daa. Alingbi titene zo awara peko ti aye ni so asara na nginza ni so. Alingbi titene ahinga abaa na tango wa si avo daa so, so si wa ti daa ni ayeke zo si avo daa ni. Afuta daa so oke wala afuta na lege wa? Zo alingbi titene ahinga atënë na ndö ni tongaso wala atransférer nginza ni na mbage ti zongo wala ala gue na Western Union wala si 2032 wakambisa so amu ti lo ambeni agba ti ambeni asango na ndö ti tënë ti transfert ti nginza, ambeni angangu awungo ti anginza, agba ti anginza so si amu atokua ni na mbage ti ngu so si ayeke na kanza 66, 67 ti tënë ti yanga ti wakambisa so mbi londo ti diko ni ge na ya ti document so si apreuve ayeke daa ayeke annexe C1, 142, atene da ni ayeke na zongo Mokom. Mokom ayeke ti lo wakpengo ndo waréfugié, lo yeke na da kâ pepe. tongana ala diko anza 66 na 70, ala baa atransaction wala atambulango ti anginza so, atënë ti alege wala ayoro, aye so kue amu na lege ti wali so, wali so lo yeke so mbi lingbi ti tene mbi fa iri ti lo pepe tënë ti batango lo so si iri lo e tene Madame Pistache. Yapakara Pistache, lo sara ye kue ndali ti lo. Lo mu na ya tënë ti yanga ti lo, lo yeke wakambisa D008, si tënë ti yanga ti lo wala kambisa ti lo ayeke na CAR D34 00098 na kanza 10 sonzi na 89. Lo fa lakue pepe tënë so ayeke gi avene, gi atënë ti vene nga gi na atënë ti avene so si Crédit 22 asara tënë ni. Tongana e sara tënë ti nginza gi na ya ti oko tënë ti yanga wala kambisa so témoin 2232 na paragraphe 76, page 0772 ti oko document so lo fa ambaye so kue na ndö ti tënë ti ahon ti balaka so ala kanga alege wala abarrage so ala yeke rokoto anginza, ala yeke tokua anginza so na lege ti mbeni zo wala P405, lo yeke mu nginza so si lo yeke tokua na pakara moko. Ni laa e tingbi na wakambisa so 405, P405, lo mu na e tënë ti yanga ti lo so molongo ni ayeke CAR OT, CAR D34 00090, paragraphe 96. So kue gi tënë ti vene, gi tënë ti vene. Wakambisa so 2232, lo lingbi mbeni pepe titene zo ama na be na lo. E hinga ayeke bogoma ti lengbanga so pepe, me akpale ayeke daa mingi si e lingbi titene e luti na ndö ni titene e sara na kusala pepe na peko ti tënë ti wakambisa so. Kanza 49, mbi sara tënë ti paragraphe 96 ayeke ni pepe, ayeke paragraphe 49, mbi gbu gere ti ala. So titene leye fanda ayeke daa pepe wala preuve ayeke daa pepe, so ayeke gi ambeni atënë ti le ti nduzu na ndö ti tënë ti nginza so si amu na mbeni zo wala zo oke. Azo so ayeke sara tënë ti nginza so, baba makonzi, ala fa atene nginza so, mbi gbu gere ti ala mbeni kete tango, mbi yeke mu na ala aréférence ni ge. Wakambisa 876, CAR OTP 2046 0249, mbi gbu gere ti ala, mbi gbu gere ti ala, 2046 045, ligne 296 à 301, wakambisa 876. So lo tene Mokom ayeke wara nginza na Western Union na mbage ti Zongo. So na peko ti tënë ti wakambisa P 889, so lo tene na ya ti mbeti so ayeke na ti CAR OTP 2122 80 02. Lo tene tënë ti comptoir ti Western Union ayeke mbeni pepe na mbage ti Zongo. Ndokua ti Western Union so ayeke na Zongo pepe. So si azo so ayeke tene lo yeke wara nginza na mbage ti Western Union na Zongo. Ayeke taa gi vene tongana 2332 so si lo sara nga gi mara tënë so. So titene nginza so So titene ayeda na ni wala tongana amu lege fa nda so si aluti na ndö ni, titene zo abaa ayeda na ni wala asara na ni tongana nyen so e baa. Tongana amu titene amu anginza so titene avo ale ti angombe wala oke wala na ndo wa wala comme zone wa. So si ama ndo pepe wala zo wa si asara aginon wala zo wa si abuba da ti Nzapa wala mosquée, zo wa si ayeke na angombe, zo wa si ayeke na ngombe na ya ti mosquée. Ayeke ambeni atënë so ayeke nde nde na le ti ambeti wala tënë ni ayeke tongana nyen 2023. Si e sara fade tënë ni ge awe, watomba asara fade tënë ni biri ge awe, lo tene angombe so ayeke daa. Mbi ye ti sara tënë na ndö ti tene ti yongo angombe so si biri datomba asara tënë ni. Angombe so si aye so kue mo comme la leke agere ni na popo ti azo use so si arokoto ni na mbage ti Bangui si amu fadeso ni ayo ni ague na ni na mbanga ti wala Bossangoa mbirimbiri. Mbi tene alingbi titene e gue na ndambo vivi kpongbo baba Makonzi. Watondo ti lengbanga, to mokonzi e yeke na puse lengbanga. To mokonzi e yeke na puse lengbanga, atene ayeke na mo Wakoko, La Rochelle. Singila mingi to mokonzi. Wakambisa so lo tene tënë na ndö ti atiri wala akomba, bogoma ti akomba wala atiri so na tango so ala si na Bangui ayeke na kanza 83. Lo tene lo si na Bangui 83, lo tene aSeleka ayeke na agba ti anene ngombe. E yeke ti e gi na angombe ti fango anyama nga na akeke. Nyen? A-AK-47 ni ayeke na ndo wa? Atënë ti akanda ti ngombe, ale ti angombe, ayeke tene tënë ni pepe, akpere ngombe, a-DKM. Ala angombe ni so agirisa na le ti lendo na Bosombele na nduru na Buka. Ndali ti so atene ala yeke fade na angombe so. Me angombe so ayeke na Bangui na lo pepe. Angombe ni so ahon na ndo wa? What other weapons? The prosecutor mentioned yesterday. Ambeni angombe nde ni so ayeke so wa? Pakara watomba atene mbi tene na ndö ti mbeni wakambisa 889 na ya ti CAR OTP 2122 7600 na kamba wala ligne 675. 276. Lo tene tënë na ndö ti ale ti ngombe ti angombe ti fango na anyama so si atoka ni na mbage ti ngu ti Zongo. Ayeke tongaso laa atene tënë ni, tënë ti yanga ti lo 2027 na kamba laa, kanza 35. Atene tënë na ndö ti aye so asi use. Na mbi banza so na peko ti so amu na ala tënë, ala tene tënë na ndö ti angombe wala ale ti angombe so pepe. Ni laa angombe ni nginza ni amu maboko pepe. Ndokua tangbingo kua wala coordination ayeke daa pepe. Ye nyen angba na e nyen? Ayeke gi gogo sango wala Facebook, atënë so ayeke na ndö ti Facebook, aye so ayeke sara ni na ndö ti gogo sango. Tangbingo kua wala coordination na ndö ti gogo sango. Alege so ayeke mu ni gi na ndö ti Facebook wala gogo sango. Amessage wala ambeti atënë wa laa si ayeke tene ni na ndö ti gogo sango so, tongana mbi mu andambo atënë ti watomba, mbi yeke fa na ala aye so si Mokom ayeke sara na Facebook wala gogo sango titene lo baa ndo wala lo tangbi kua ti abongbi so atene ayeke abongbi ti awaguino na ndö ti Be Afrika kue titene ala sara aguino. Andambo ambeti so e yeke wara ni na ndö ti CAR OTP 2066 3003 315. Lawa laa ala yeke ga na mangbi, na ma ti kodro? Ayeke na lango 11 ti nze ti na baa nduru. Lawa ayeke mbeni hunda laa, ayeke mungo yanga pepe. Ala yeke wara mbeni. Na 30:15, lango 11 nze ti na baa nduru na ngbonga 9. Na 9h40 minutes 15 secondes na 30:22. Ayeke na lango 2 ti nze ti kakauka ngu 2013, lango 3 kozo na tongo lito ti Bangui. To mokonzi, azuzi kue. Bonjour mon petit, comment Mokom lo tene na mbeni zo. Bara mo, mo yeke senge zo so lo hunda na lo ndo so. Mbi yeke na ngia ndali ti so si ahon ti balaka ayeke tambula nduru nduru ti sara kusala wala bogoma ti ala. Ka Mokom lo yeke na ndo wa? Watangbingo kua lo hunda ahon ti balaka ni ayeke na ndo wa? Hunda laa lo yeke hunda so. Na 3071, 26 octobre 2013, na 9h03, Mokom atene: Mbi yeke na kamba wala mbi yeke iri ndo na azo so ayeke na le ti lendo pepe. Mbi yeke suivre ni nduru nduru tongaso, mawa ni ayeke so mbi na azo so ayeke na lendo e yeke pika isoro wala e yeke na contact ti mbeni pepe. Tongana mo yeke na mbeni zo so mo yeke pika isoro na lo tongaso, tënë wa laa mo lingbi ti tene? Nyen laa e lingbi ti ma na ya ti mara ti ahunda tongaso? Ayeke tene tënë na ndö ti sarango aginô. Ni laa mbi ye ti tene atënë kue so atene ni na ndö ti gogo sango wala Facebook ayeke na ngere ngangu titene watomba lo fa polele so Mokom ayeke zo so si asu ambeti so. Nda ti nyen laa mbi tene so? Parce que ambeni aleye fanda ayeke daa so atene ayeke lo laa lo sara ni pepe. E lingbi ti wara aleye fanda so na ya ti mbeti so mbi gue ti mu numéro ni. P2232 na ya ti car OTP, 2100 2569. Mbi ye titene e gue na ndambo vivi kpongbo ndali ti ndu kete ngoi. Watondo ti lengbanga gue na e na ndambo vivi kpongbo. Matondo ti lengbanga to mokonzi. Fadeso e yeke na lengbanga ti polele to mokonzi, singila mingi. E yeke na puse lengbanga wa audience publique, wakoko La Rochelle, singila mingi. Wakoko La Rochelle. Govo sango ayeke tambula pepe. Gi mbeni nde aga na ni, nyen laa e yeke na ni? Agba ti apikango singa. Nyen laa e yeke na ni? Ayeke gi apikango singa so. Ambeni na popo ni aza ni na ya ti mbeti ndomba wala annexe C2. So ayeke na ya ti gbakuru ti agba lo wala document contenant les charges. Ya mbeti so kue so afa tënë ti guino wala crime tënë oko pepe. Titene atene baa iringo ndo so ni laa si na pekoni awe tiri ato nda ni na Bossangoa na Bangui wala ti pusu azo titene ague asara sioni ayeke daa ape. Tongana ala baa use kue asara tënë ti Dedan na Mokom, ala yeke pika singa lakue lakue. Apikango singa so, pikango singa so kue so, so afa atene baa ayeke mango tere wala mbeni pialo wala mbeni coordination. E hinga so réseau ayeke sara kua nzoni ape. Si lani so ala yeke pika singa na popo ti ala. Mawa ni ayeke ti so aga na ambeni alaye fanda wala preuve na ndö ti atënë so ala yeke tene ape. Ndali ti so wungo ti azo asara kutu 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 so ayeke lani na gbani na kodro ti Beafrika na tango ni so na popo ti ala ambeni wala asewa ti ala ayeke na ya ti ngonda, ambeni ayeke na kâ, ambeni awara kuâ. Aye mingi na alingbi fade titene e si si le fanda wala so e wara, preuve so e wara na ndö ti tënë so. Ayeke gi, mbi kiri mbi tene, ayeke gi 22:32. Ndali ni mbi yeke hunda titene e kiri na ndambo vivi kpongbo. To mokonzi, matondo ti lengbanga aduti titene e gue na ndambo vivi kpongbo wala huis clos partiel. Watanda ti lengbanga, to mokonzi, fadeso e yeke na lengbanga ti polele wala audience publique, to mokonzi, singila mingi, e yeke lipe lengbanga ni ti te kobe kete si e yeke kiri gi na ngbonga 2 na ndambo.